lokoro kari bir gari sai ko burnyo kita romoi ton baga de are Risha bure kharthaka an bihe Risha de brama no kisa na no ka romoi ton ga de ano kisa sago de lokoro lokoro mia soitan jime kharthango ang te hai bure no o tirpra hawa jaga tar de no kisa no ka kai sago ga de lokoro iko photo ganga ngo ka ba gai motom sujak mongkanin bihik na pa naitok blasa mongke bo tabu khamjong chala ta khamjong chala chala bo naitok buri bo naitok blasa Pulian osane tongtok Saraswati pujani norok jotono chini secret live teri channel khabai lamsugo te norok Saraswati puja biango berake eba bere liada comment ke sana ta pogdi o sungsara sa samai chala hamjage kharmani bo te thakliya biha lupsa barui sang motok tomani bo te thakliya and badromas ni siro kahake tomungno serenglai kaisa manayo kuthumai seprangmani mangse nugutongsu blend wana masingsa Miani salo chen nukjau ka e takuk bini bihik ri sabai tongi cha yakari kibi kelang jawani tangke henkai bihik ri sa kobuni chela katalo hamsake motom sulai Kharwi Thangka aunor koina khanaka bore ri sa yang busane tongi cha yakari miani salo ke te khorcha chela katal base motom sulai kawagi kharlang chu safak Borokni hamsam haloko yang busa henkai ba boys gabang kahai engjak bihik henkai charai kahai eng tongkha abagida bihik bini busane chajak lia saiman liata lokorok taw wansuk abonote comment ke sadi agini jora jeng khnau baksa chala se buri rongno tongi chai yakaro hne tabu henkai amoni ulta buri se chalano tongi chai yakarmani nokai khna tangsu e takuni kongno jeng kahamge khanama olo saiman ka Bo belake bihik ri sana hamsake mungsa hanya sayakare maya khalai tongo bagi bihik teruk besano kiria saknanya angma bai tabu hinkai kobuni chalabai Kharwi Thangka bihik risa because nokni borok bihik ni tom hamya angmano bar saka ochlano haipano besai buini kok nayakare bihik no putu khalai bisas khai toma darte tini ok palo birman mana nangkha Te yang beri risa agi pula jora celah sikalawe hamse kokse tomoni e takubo kisemisa saimani tongpu a bagi bawa hanyo yang risa ni pula bus hanyo jora tongseni kobai kok sairike ekdom sakamo tabuk to jora se leri thangka jora lai derma olo kokno sai tam lab manai mungsa manya heda tiaba o takubo amseke saiman tongo risa bai te khorcha chala bor phone kok sai tong hamsek tongo honi saiman tongo phono tangi risa ni pula bus hanyo salia Bin bekau tamu wansuka amo bahana za kisa wansuka nai tong hedeba bo saiman tong hangka ba obberni besana kisa to sana nangmani chini je wansumo motita yang o tabuni chala katal bo bahage boni bihik eba kajak berina hamsaki motom sulai khoktalana nangba tabo o chalani buma pupa hankai boni bihik boni hamsak bane borni besano kai rishitung but kasakok mutunarti o buri bini besano se tongwecha yakari kibe kalamano hinke Alka celano ke tongi se yakari kibi man kelak tiba bini man bini brand te kora angnai bono se yakari mano ke o tawin celano bo future bobishoto yakari kibi kelamano o kono taw jora tong sini je o khari telani celani buma pupa takho bukuk wan suktung jikoncha serapsa tongthani bagai borok tamo dere tongba amono ta men ko ba angya ke sabo saiman e khari thani celabai buri tabuk choki saka rokowoi yakum birablai Herotai cuma dia cini video wari ke nali tong khazani Mora roke motom sulai tong thoksa thoki tong khana yang pulen besake muktibe kungtibe bihigno tasha na toki tong jaka oh bono bahne blakino khairo gote wana masingsa so cini tara baitolte manacho nor ke ba ob buribe chalana nugu sini tongke yang pulen besano sahor lanya ta pogdi boni tomung samung rok aboka hai nokmang tabule kajana surje kiresu en cini man kok abuno Cerai jora kajak mone ekdom saya jodi kajana ni wansugi tong khangke 20 haya ke 20 bosor ni saka angke kajak lake ekdom sau cerai jora kajak khangke ba datino kajak na kaham tone pula jora jepro shikla songnai shikli songnai mirikna jora angke phai apurke jani ja besai haya ke bihingno yakare thamani noknai amonka cerai jora kajak mani side effect abagino sanamusungo jotono mature angke boys angke kajak no kahamungnai So chini tara baitolte munasang phatinge chung of video ni besinti take as update ba norno sai khanarwana mane ka next update lai thangjak salo chung e taku boisak derwan bagi kaise video sunam ka bini bihik jomana dewarma bono mungsa kok saya kare bono kibi yakar kalangmani
abagi besa camera beska nukjagai bihik tei besa kelenyo kipli phadine kok kasarka lai thangjak salo but tawi men kokle amo se bihik jomana derma tangi besai tei besa kelenyo saknangya kibi kelangna nangkana besani tamo saya tongna amo se wansu jane thigediba jepro besa video khlai bihik no phirge phadine kok kasaro aboni yakuno no bihik jomana derma jena kol khai bini khane kok saka bini besai bosak dewarma bono salbrum saknangya satogui tongo tei samungbo mungsa khalaya rang puisa ajimabo korei nogo bihik tei besano care khaya salbrum saknangya khok sitrabai mang kotogui nokni rekhlayu abagise ang ani besano tabuk chajagliya eba interest korejaka haipono bono khogui ang alkachalabai beremani arani kisa saya tongo hne ang gosu but ani besani ati tongmung bale ang te kono dino nokong khana musungliya jani ja kagi tonglasinai beri jomna derma atiki jono sawi knarka but obusai henkai e beri ba kakna musung sakya tesa nukung khana wan sugi tongu tangki hinba besaroni future ro wan sugi besake bini bihik bano tewasa ko kamge sawi hamlai nukung khai tona musung jago and bihik besani khogo abudi ko khanai jeng amano saka norok bihik besa kahamke koksai hamnake ba hamladi Oloke bunyi khanati bunyi nukti hamya chaya anglaina sekhne simi sairka tangi hinba bihik jepro nokni ongkhori thango jorano borni besa kelai 3 bosorni amono palori horkapu awnor kubne kanaka bihik jomana jepro yang besano kibi oi kharo jora bihik eba bure borokni 3 bosorni besa keleno palori horka maneke bo besanote nariki manliya ama haiwan suge alka born yago boring besano rui phake ama hatia te rang bahne kisimisa relaja khane kisisa kok khana kada henke abode kokron khana ke belano wana masingsa wan sujane kok hedeba buma bufa kathang tongise borni besa keleno buni a jagabo rohori tongu yang besange mungsa sajimaya so topino teye jeng osalabe berro tewa kahmi kok salai nork no next update duwiri nai borok hada hamla kya borni besa kelei je bunyaro rohori rimani amono kiplei de man kamaya jeng osalabe berno kaham ke tewa tini sarik haika sandar kok sawi nor jotono nangkang ke next update duwiri nai borni besa madamanka manya Padin ke video ni bising te kese nangkung mana update nor jotono duwiri nai nor joto display kaham ke nugi man kana kebama borok kuthum lajak te jagano otogari khungsa otogari bisingo khoroktam chela tongo asala rongkha wansa henkai khoroktam chela wansa no tangi kebama borok bir khlai kuthumoi yakti sawi dakar sabang tongkha norok sademan saime ke jeng sairona incident ka bisram gonjoni henkai apo tamun ke hmale laithane salo bisram gonj area wa chini tiprasa ebke tiprasero dukani tongo chini buri rokta buri borok henkai jagano wansa rok thangai gana thangai borok ekdom chwa kepe phage chwa kepen bisingono dokan gana thangai bori short ni chain khologe sutei tongka henkai jarano chini aron tiprasa rok saka nor ojata sedi amo dokan si dokan gana sutei kyangke jeng bahayingo monamu te borni busang suteinya bakaisa lasima singsa heble hedba buri borok engge je borni busang chalapai sutei tongka bam kaisa lasima singsa kuno respect rimasa kerikya buri rokno haipono wansa aro tongnai tiprasa handi boi kok samani kono kokno care khaya kare bo chain khulgani suteiya sutema pore saka norok dukan tardi dukan off khlai ব্যবসা খালাতি মানে কে বিজনেস খাদি মাটা বিজনেস মানে তাম সেমনে কলগাল হিন্দি আমহাই সাক ফালাম তিরকটা ব্যবসা খাদি সাউতা দোকান অফ কে ব্যবসা খাদি কোন খানো চিনি আরো যেতে চিনি বরক তিপ্রাসা তনে র বরক বেলেখে জল জাকা চিনি দোকান বসকা ফাই সতেই টং ফাयो তা সতে দিনি মানা খলাইমানি নং রামসকে जोंनो দোকান অফ খলাই ব্যবসা খাদি হিনি সানাই নং কক সানাই সাবো আমহাই কক সাwi আরন কবম তিপ্রাসা চলাবরি থান জাকে কোথম লাই wansa rono kuthumoi khibilake tangi hinkai bisi lak hinkai yak tisepan seprake jasa musa khaipanya hne kenda ba janga video footage no kham se kebo yak tise bumani to nulia camera off jaga o kebo khorsa sa yak tise bura buka buya saimanya ta jodi buka hanga te belai ka hamko boni dogan bosang thangi amake sudai tongka ja amai borno boi akoni phurna nangko abo chini mane personal opinion ta ba haipono bisram gonjana je chini ti prasa tonero bura buka buya bole jengbo silia haipono wansarani tom haimeno nugi chini ke bomo ti prasa thanjanga amake asi sore khorangti samne aroke jeng belakena sajaka bagani chanama songo jeng ama haikena joto ti prasa thanjange khorsate khorsano logiroi support khai basalanya nangnai
So chini dara baitol te manasho tan by video chikon sa update amsuk jarana malipeni channel next video jaga te video no sasak tong khang ke share khanya tapokti